Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel aku. Dan di video kali ini aku bakalan nge-review salah satu obat batuk yang paling bagus banget di aku nih teman-teman. Nah, jadi obat batuk ini bernama Coffprin dan ini bermerek Kelapa. Nah, ini adalah obat batuk yang berguna untuk meredakan batuk berdahak karena alergi. Nih, jadi bentukan luarnya itu seperti ini ya teman-teman, dan dia 100 ml. Ada juga peringatan dan perhatian dan peringatan. Gunakan sesuai dengan anjuran pemakaian. Jangan mengemudikan kendaraan atau mengoperasikan mesin. Nah, jadi ketika kita minum obat batuk ini, kita diusahakan untuk tidak mengemudikan kendaraan karena ini juga bisa menyebabkan kantuk ya teman-teman. Kemudian ada amonium klorida dalam dosis besar dapat menimbulkan asidosis metabolik dan harus digunakan dengan hati-hati pada penderita gangguan fungsi hati, ginjal, dan paru-paru. Nah, bagi kalian yang menderita gangguan fungsi hati, gangguan ginjal, dan juga gangguan pada pernapasan atau paru-paru kalian tidak dianjurkan untuk menggunakan obat batuk ini. Nah, kemudian hentikan segera penggunaan bila terjadi mual dan muntah-muntah. Dan selama aku pakai obat batuk ini, alhamdulillah aku nggak mengalami mual dan juga muntah-muntah teman-teman. Kemudian ada lagi, tidak dianjurkan penggunaan pada wanita hamil dan menyusui karena beresiko efek samping pada bayi. Nah, untuk kalian yang hamil tidak dianjurkan untuk menggunakan obat batuk ini ya teman-teman. Nah, kemudian dapat menimbulkan kantuk ya, makanya kalian itu dilarang mengemudikan kendaraan apabila kalian meminum obat batuknya teman-teman. Nah, simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dan terlindung dari cahaya. Nah, sebelum meminumnya kalian harus mengocok dahulu ya teman-teman sebelum diminum. Nah, ini juga tampilan depannya lagi. Kemudian di sini juga ada aturan pakai. Nah, di sini untuk anak-anak 3-4 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml. Kemudian dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 3-4 kali sehari 3 sendok takar atau 15 ml. Nah, teman-teman, di sini aku bakalan buka obat batuknya ini. Nah, jadi dia tuh bentukannya kayak gini, terus di dalamnya itu kayak ada kertas gitu. Coba ya aku keluarin kertasnya. Nah, dia kayak kertas-kertas gini loh teman-teman. Nah, sini sama aja kayak bagian luar, ada indikasi, ada dosis, peringatan dan perhatian, kemudian ada efek samping. Nah, ada komposisi juga, sama aja kayak yang ada di kotaknya ini teman-teman. Lanjut, aku bakalan nge-review obat batuknya. Ini adalah obat batuk merek Kelapa, harganya cuma Rp6.000 ya teman-teman. Aku nggak tahu di daerah kalian ada atau enggak, tapi di daerah aku yang di Pulau Sumatera ya teman-teman, alhamdulillah di apoteknya itu ada jual obat batuk seperti ini teman-teman. Nah teman-teman, biasanya kalau aku batuk, aku udah nyobain segala jenis merek obat batuk, mulai dari herbal, alami, dan kemudian yang yang obat-obat batuk yang aku beli di apotek itu ya teman-teman. Aku pernah beli obat batuk seharga belasan ribu ya teman-teman, dan aku nggak suka sama ininya teman-teman, sama rasanya, karena menurut aku rasanya itu terlalu mencolok, agak terlalu pahit gitu ya teman-teman. Aku nggak bakalan sebut mereknya ya teman-teman, karena ya tahu sendiri lah teman-teman ya. Dan untuk obat batuk Kelapa ini aku disarani oleh teman aku yang bernama Egri Lishendri ya teman-teman. Kemarin aku batuk parah banget karena aku nih orangnya kalau misalnya minum es itu bakalan malamnya tuh kayak batuk flu gitu ya teman-teman. Jadi aku ada buat story gitu di WhatsApp aku ya. Kebetulan aku buat story tentang review obat batuk dong katanya. Kemudian dibalas teman aku, ada yang nyaranin untuk pakai ini teman-teman, apa itu namanya, jeruk nipis, pakai air jahe, pakai ini. Kemudian ada satu lagi teman aku yang nyaranin pakai obat kelapa ini ya teman-teman. Nah, pakai obat kelapa kak, obat batuk merek Kelapa, hah? Maksudnya apa? Emang ada obat batuk merek Kelapa? Aku aja heran ya teman-teman. Ada loh, udah lama itu kami turun temurun dari anak sampai bercucu pakai ini, cocok semua katanya. Wah, nggak ada salahnya sih dicoba. Harganya pun juga murah, recommended. Kemarin dia
dia bilang harganya cuma 5.000, dan aku cari di apotek kemarin itu harganya juga cuma 5.000 rupiah ya teman-teman. Dan kemudian udah lama banget aku nggak batuk, ketika malamnya aku batuk aku beli lagi, harganya udah naik jadi 6.000 rupiah, cuman beda sedikit aja ya teman-teman, tapi ini menurut aku worth it banget. Nah ini dia kemasannya seperti ini. Nah di sini itu nggak ada sendok takarnya teman-teman, jadi kalau kalian mau ngasih anak kalian itu kalian bisa beli sendok takar atau kalian takar-takarin aja gitu ya teman-teman, atau aku biasanya pakai ini teman-teman, tutup botolnya ini. Jadi ini adalah obat batuknya yang udah aku pakai. Untuk kalian yang pengen tahu warnanya seperti apa, sebelum kita minum, di sini ada aturannya untuk dikocok dahulu ya teman-teman. Sebelum dikocok dahulu sebelum diminum. Oke teman-teman, kita kocok dahulu. Nah kalau udah, kemudian kita buka. Jangan lupa baca sholawat atau apa ya teman-teman sebelum meminumnya. Di sini aku nggak bakalan minum ya teman-teman, karena aku memang lagi nggak batuk. Nah aku bakalan tunjukin aja warnanya ya teman-teman. Nah dia warna hitam gini teman-teman, warnanya itu kayak warna hitam gitu. Nah tapi rasanya itu lumayan enak loh teman-teman, nggak kayak merek nyengat gitu di leher, tapi ini nggak terlalu nyengat dan rasanya itu juga lumayan enak di aku ya teman-teman. Nggak tahu di kalian enak atau enggaknya. Nah kemudian ini bakal aku masukin lagi karena aku nggak bakal minum obat batuknya, karena aku lagi nggak batuk ya teman-teman. Nah bisa kalian lihat warnanya itu agak kehitam-hitaman gitu, dan warnanya rasanya itu alhamdulillah enak loh teman-teman. Dia enak di tenggorokan aku, enak juga. Jadi biasanya kalau aku minum obat gitu ya teman-teman, aku tuh selalu minum air putih. Tapi kalau aku minum obat ini, aku kayak nggak perlu minum air putih gitu loh teman-teman, karena dia nggak terlalu lengket di leher dan nggak terlalu buat haus teman-teman. Nah buat kalian yang ngalamin obat batuk, di sini tuh bisa kalian coba ya obat batuknya teman-teman. Tapi terlebih dahulu kalian cek dulu tanggal kadaluarsanya. Nah tanggal kadaluarsanya. Kemudian di sini ada peringatannya, obat keras bacalah aturan dan pemakaiannya. Harganya cukup recommended, rasanya cukup oke teman-teman. Dan di sini cukup manjur di aku, karena di sini juga meredakan batuk berdahak karena alergi. Nah aku tuh sering batuk, yaitu batuk berdahak karena alergi. Bagi kalian yang tiba-tiba batuk ya teman-teman, kayak habis minum es batuk atau batuk sesaat lah teman-teman ya, batuk menahun, nggak ada salahnya sih nyoba ini. Mana tahu bermanfaat ya teman-teman, karena teman aku yang nyaranin aku pakai ini, keluarganya itu turun temurun dari anak hingga cucu pakai ini, alhamdulillah aman teman-teman. Nah teman-teman, oke, thanks for watching my video. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan juga subscribe channel aku. Semoga video ini dapat bermanfaat ya teman-teman.